Genesis bung 12. Pathianin Abram a sam. Huan Toupan Abram kiangah, Na khua akipan leh na tanaute akipan leh na pa inn akipan pawt inla, ka hon etsak ding gamah pai in. Chi thupi mahmah in ka hon bawl dia, ka hon vualzawl dinga, na min ka hih thupi ding, nang vualzawlna na hi ding hi. Nang hon vualzawl peuhmah ka vualzawl dinga, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding. Nang ah leitung a nam chih vualzawlin a om ding uh, a chi hi. Toupan a kianga a gen bangin Abram a kuan kheta a, Lot in a zui hi. Haran akipan Abram a pawt laiin kum 75 a upa ahi. Abram in a zi Sarai leh a sanggampa tapa Lot leh a thil kaihkhawm tengteng uh leh Haran khua a a mi neih tengteng uh a pia, Kanan gam a teng dingin a pawt ua, Kanan gam a tung uhi. Abram huai gama Sekem mun phain Moreh tawsawtan in a pai zel hi. Huailaiin huai gamah Kanante a teng uhi. Abram kiangah Toupa a kilaka, Na suante kiangah hiai gam ka pe ding, a chi hi. Huaiah a kianga kilak Toupa adingin maitam a doh hi. Huai akipan Bethel suahlam a tang gamah a kisuan a, huaiah a puanin a kai hi. A tum lamah Bethel a om a, a suahlamah Ai khua a om hi. Huaiah Toupa adingin maitam a doh nawn a, Toupa min a lou hi. Sim gam lam zuanin Abram a kisuan lai hi. Aigupta ah Abram. Huai gam ah kial a kia a, huai gam a nak kial mahmah ziakin Aigupta gam a om tadih dingin Abram a paisuk hi. Huan hichi ahong hi a, Aigupta gam lut dinga a kisak laiin a zi Sarai kiangah, Ngaiin, numei mel hoihtak na hi chih ka thei hi. Huan hichi ahi dinga, Aiguptate'n nang a hon muh chiang un, Hiai a zi ahi, a chi ding ua, kei hon thatin nang a hon hawi ding uh. Nang ziaka hoihtaka ka om theihna dingin leh nang vanga ka hin theihna dingin hehpihin a sanggamnu ka hi, chi zelin, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, Aigupta a Abram a lut leh Aiguptate'n numei a mu ua, a mel hoih a na sa mahmah uhi. Pharo miliante'n leng a mu ua, Pharo kiangah a hoihdan a gen uhi. Huchiin numei Pharo inn ah a pi lut ta uhi. Aman Sarai ziakin Abram hoihtakin a bawl a, a belamte, bawngte, sabeltung pate, sikha pate, sikha nute, sabeltung nute leh sangawngsaute a neih loh hial hi. Toupan Abram zi Sarai ziakin Pharo leh a inkuante tungah hipi khawktak a tungsak hi. Pharo in Abram a sam a, Ka tunga na thilhih bangchidan a mai a, na zi ahi chih bangziaka hon hilh lou na hia? Bangziaka ka sanggamnu ahi chi na hia? Huaiziak a kei maw ka zi dinga ka na neih hial? Huaiziakin tun en in, na zi pi inla paimang in, a chi hi. Pharo in a tungthu ah mi kiangah thu a pia a, a zi leh a neih tengteng toh a sawlkhia hi.